De beurs is al leech, der wurdt al niks fertsjinne. It is ynteare en dat der dan ek noch ris in kear ôf moat, no, dat is in hiel swiere dobber fansels. Wy ha toen yn 2099 net witten wat we dien ha. Dat wisten wy net. We tochten of we it allinnich mar goed dienen. Juster waard bekend dat de Nederlandse Mededingingsautoriteit definityf 5,6 miljoen euro boete opleit. Dat komt foar dizze fiskers yn Lauwerseach del op 6500 euro de man. Heger berop is net mooglik. Yn de jierren 90 waarden de priisôfspraken yn alle iepenheid makke. Sa gau der tefolle garnalen oanfierd waarden en de prizen sakken, bleaunen de skippen yn de haven en gong de priis wer omheech. Goed foar de fiskers, mar ek foar de natuer, sa wie de gedachte. Mar de NMA fynt dat de konsumint de dupe wurdt en wol gjin ôfspraken tastean. Foar de takomst is it eigenlik hiel erch, want no wurde we yn alles, we meie hielendal niks. De NMA seit eigenlik fan, ja, fiskje mekoar mar kapot en it sil ús in soarch wêze. No, dat is toch ferskriklik. Dat wurdt no in kâlde sanearring. Hjoed is der krisisoerlis by it Fiskersbûn yn Emmeloord. Freed binne in pear Twadde Keamerleden te gast by de jiergearkomste fan de garnalefiskers. Mar de Fryske fiskers ferwachtsje der eins neat mear fan. Grutte kotters fiskje de hiele winter troch, de pakhuzen lizze fol en de priis skommelt om de ien euro fyftich de kilo hinne. Te min om wat te fertsjinjen. Ik ferwachtsje niks mear. Ik ferwachtsje nergens mear wat fan. Ik ferwachtsje allinne dat se ús nei de duvel helpe wolle eigenlik. Want sa't se no bezich binne, dat slacht kant noch wol. Iedereen fangt safolle as er kin. Dy sjocht net nei de priis, dy tinkt gewoan fan fange wat ik fange kin. Nije wike sjogge we wol wer, want we moatte mekoar kapot konkurrearje, dus dat dogge we. No, de hannel dy fynt dat prachtich, dus dy slacht dy garnalen op. No, en no kostje se juster wiene se 1,50. No, dêr kinne wy net fan fare. En dy hannel dy hat gewoan noch safolle foarried, dy kin wol even foarút. Foar beide fiskers bliuwt der oars neat oer as toch mar wer it wetter op te gean.